Komunidade suku lima iha postu administrativu Railaco kontente, tanba asesu ona estrada. Durante tinan barak komunidade sira husi suku lima iha postu administrativu Railaco la asesu ba estrada hodi lori produtu ba merkadu atu hadi'a ekonomia família. Ho situasaun ne'e komunidade iha suku lima ne'e husu ajuda ba kompañia lokál rua atu bele ke'e estrada maibé ho gratuita. Nune'e iha tinan 2017, kompañia lokál rua mak ke'e estrada ba komunidade husi suku lima ne'e hodi bele asesu ba transporte públiku. Xefe suku Tarasu, Juvelino Marçal Xavier hatete, agradese ba Vise-Ministru Infraestrutura tanba bele hala'o vizita ba postu Railaco hodi observa direta konstrusaun projetu estrada iha fatin ne'e. Hanesan lideransa komunitária, prontu, ha'u lori komunidade sira-nia lian, povu nia lian, entaun agradese loos ba Vise-Ministru hatete katak iha tempu badak nia laran kontratu sei mai. Ne'e duni hanesan lideransa komunitária, ha'u sente hanesan orgullu ida ba ami, entaun bele tulun nafatin komunidade sira-ne'e para atu nune'e estrada ne'e ba futuru bele fó rezultadu di'ak ba ita-nia komunidade, liuliu ba sira ne'ebé mak iha background agrikultura. Iha fatin hanesan komunidade mós husu ba governu atu selu lalais kompañia lokál rua ne'ebé mak loke ona estrada ba suku ne'e. Ha'u nu'udar ema veteranus Tarasu, ha'u só hatete de'it katak buat fatin hotu-hotu kontribuisaun husi suku lima ne'e, ema ida veteranus ne'e bele halo servisu. Maibé kuandu kona ninia hun ida ka, kona ninia buah hun ida, labele husu be folin, labele husu buat hotu-hotu. Buat hotu-hotu dezenvolvimentu ba be nasaun ida Timor ne'e, ba ita suku lima ne'e. Ne'ebé ha'u liuliu mak ida-ne'e. Obras Públikas tenke tau matan ba Sunrise, ohin loron buat naroman to'o ona mai, ami hakarak de'it buat hotu-hotu tenke la'o, tenke dalan loos, para povu ne'e bele hela hakmatek, povu ne'e labele halir beibeik, labele terus beibeik. Di'ak hanesan komunidade kontente tebes tanba ho haksolok, tinan barak mak komunidade husi suku Tarasu no Samalete, Lihu, halerik kona-ba dalan ne'ebé mak difikulta tebetebes ba ami komunidade labele asesu ba merkadu munisípiu no postu sira tanba ho loron kmanek ida ohin. Loron solok hanesan grasa boot ida mai ami suku rua, suku tolu ho kontente, ho haksolok tebes ho ami-nia dalan ne'ebé mak ita-nia Vise-Ministru Obras Públikas bele mai to'o rasik iha ami-nia fatin ida-ne'e, ho ami ho laran luak tebes. Suku lima ne'ebé mak asesu ba estrada referidu mak hanesan suku Lihu, suku Railaco Kraik, suku Railaco Leten, suku Samalete no suku Tarasu. Santina Simões, Antoninus Malai, GMN.